Tij laug yuav niam yau niam tij thiaj cev tes xuas kuv qau, mas paum los kuas tiag tiag yog ib zaj neej neeg tau txais tuaj ntawm ib tug txiv tsev tuaj. Zoo siab thiab ua tsaug koj tseem tau muab zaj neej neeg los lom zem ntawm no xa coj los pub ua kev lom zem ua sab sij huam rau ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus peb los mloog ua kev lom zem. Ib qho ntxiv yuav ceeb toom rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg, nej leej twg yog tus neeg coj tus tsis nyiam txog kev lom zem, thiab koj tsis tau muaj 18 xyoo txwv tsis pub koj los mloog, koj mus nyob rau lwm tshooj. Tus me txiv tsev ntawm no, koj hais tias, peb tus niam tij thiab tus tij laug ntawm no, mas nkawd ob tug no tsis yog nkawd sib nyiam es nkawd sib yuav, yog cov laus pom zoo cov laus kom yuav xwb. Ces zoo nkaus li tij laug yuav tau tus niam tij no, thaum hluas thaum xub zoo li kuj tsis muaj dab tsi thiab. Tab sis ua li cas niam tij yug kiag ob tug me nyuam ces tij laug txawm pib ua hluas. Ces peb tus niam tij ntawm no mas nws yog ib tug neeg uas loj loj siab siab, pliab ntswg ho dub tawm txig. Ces tij laug ua ua hluas na, ces tij laug txawm cia li mus yuav tau ib tug niam yau, yog ntxhais nkauj Hmoob Thoj los ua niam yau. Ces niam tij chim chim na, tij laug tsis hlub niam tij tab sis niam pog txiv yawg lawv thiab cov kwv tij lawv kuj yeej tseem hlub thiab. Ces niam tij lam dai dai tij laug ces lam ua niam hlob niam yau rau ntawd. Tij laug yeej hais tias qhib lub qhov rooj 24 xuab moos, koj yuav mus los kuv tsis cheem, koj yuav nyob los kuv tsis ntiab, vim yog thaum ub tsis yog kuv nyiam koj koj nyiam kuv, yog cov laus pom zoo xwb. Ces yog koj nyob tau los nyob dai cov laus mus li, ho nyob tsis tau los ntshav koj ntuj koj mus koj, kuv tsis cheem koj vim rau qhov hnub no koj tsis yog tus neeg kuv nyiam. Ces tij laug txawm hais tas tas lus rau niam tij na, ces tij laug yuav tau tus niam yau los. Ces niam tij kuj yeej tsis cem thiab, niam tij yeej yog ib tug neeg zoo na. Niam tij kuj yeej tsis cem kuj yeej tsis ntaus, niam tij yeej hais tias nws yeej tsis nyiam yus tsis hlub yus lawm, es txhob mus ntaus txhob mus txiav lawv txoj hauv kev. Yus mus cem yus mus ntaus nws ces cuag li yam khoom uas nws ntshaw ntshaw yus tsis pub nws yuav. Yus mus txwv txawm yus los yus yeej xav ib yam li ntawd es kav liam. Cia kuv lam nyob ib ntus dai kuv cov me nyuam, kuv nyob tau los kuv nyob, kuv nyob tsis tau los kuv mus kuv. Ces thaum no na kuv poj niam wb mas wb yeej xub sib yuav dua niam tij thiab tij laug nkawd. Vim rau qhov tias peb yeej yog tib lub neej hiam tab sis yus yog niag me nyuam yaus xwb ces sib sib tham sib sib nyiam ces txawm cia li sib yuav tom tsev kawm ntawv los na ces wb yeej xub sib yuav me ntsis. Ces thaum no ces kuv poj niam wb txawm ua tau ib qho niag teb ntoo yas. Ces wb pheej mus hlais yas na, pheej maub hlais yas ntuj teb tag hmo. Ces kuv tsuas paub thaum tij laug yuav niam tij yau los es lawv sib sib muaj lus, es cov niam cov txiv cov kwv tij lawv cem cem tij laug los tij laug yeej hais tias tij laug tsis txwv tsis txiav nws, me nyuam ces tso nruab nrab. Ho tus niam tij hlob no los nws yeej hais rau lawv hais tias kom lawv txhob cem lawv tus tub vim rau qhov nkawd twb tsis yog sib nyiam tiag, yog lawv muab yuam xwb. Ces chim no ces kom cov kwv tij thiab niam pog txiv yawg lawv yeej meem hlub tus niam tij hlob xwb, yog tsis hlub ces tej zaum neej tsa yuav hais tuaj. Kuj yog ib qho nyuaj kawg rau ntawm cov kwv tij thiab. Ces thaum no na lawv mus ua teb ces kuv poj niam wb hlais yas xwb. Ces niam tij txawm cia li tuaj thov hais tias kom kuv mus nrog niam tij xov laj kab no na, rau qhov tias tij laug yeej tsis hlub niam tij hlob lawm tiag tiag. Ces nws yuav niam yau ces nws mus ua tsev nws nyob nws ces cuaj hnub kaum hnub nws mam los ib hnub, ua li luag tej laus hais, yeej coj tsis ncaj nruab nrab ntug ntag. Ib lub hlis ntawd tej zaum xav los kuj los peb hnub, tsis xav los kuj yeej tsis los li. Tus niam tij hlob ntawm no los nws yeej quaj quaj los los kua muag kawg, tiam sis kawg tsis paub yuav ua cas lawm ces nws lam dai cov me nyuam ces muaj ib lub xyoo na, ces niam tij txawm tuaj thov kuv hais tias kom kuv mus nrog niam tij ua laj kab. Ces twb xav hais tias tsis mus kom poj niam wb ob leeg mus. Ces hnub ntawd poj niam wb ob leeg txawm mus ib hnub los txog, ces wb niaj hmo maub hlais yas xwb ces nruab hnub wb mus nrog niam tij ua laj kab. Ces hnub ntawd ces wb mus ua laj kab ib hnub los txog ua cas wb tus me nyuam me tsis tshua zoo neej, sov sov taub hau lawm ces tag kis na tsis tau tag. Tus niam tij ntawm no mas tij laug yeej tsis hlub na, tij laug yeej tsis hlub, tij laug yeej tsis tshua pab. Ces nws yeej ntxeem kawg kiag nws lub zog tsis tau lawm ces nws mam thov tej kwv tij pab. Ces yog mus thov txog leej twg lawm ces yuav tsum tau pab vim rau qhov tias yog tsis pab neej tsa hnov neej tsa yuav hais tuaj thiab phem yog niam tij thiab tij laug nkawd xwb, cov kwv tij twb tsis txhaum. Ces yeej sawv daws hais tias cia niam tij nyob rau ntawd dai cov me nyuam dai kwv dai tij, vim rau qhov chim no tso kev los nws tshuav ib co me nyuam ces nws mus tsis tau lawm. Ces hnub ntawd kuv poj niam thiaj li hais rau kuv tias koj txiv, me ab kub kub taub hau ces kuv ev me ab mus los wb mus ua laj kab los tshav kub kub thiab me nyuam quaj quaj. Kuv yeej tsis tau tes kiag ces kav liam koj mus nrog niam hlob ua tso, kuv nyob zov me nyuam ua hnub no tsis tag los tag kis rov qab mus dua, mus ua kom txij li tej qhov uas niam hlob tsis txawj. Ces tshuav li tej qhov niam hlob ua tau ces cia niam hlob mam ua niam hlob es wb muaj hauj lwm thiab. Ces kuv poj niam txawm hais li ntawd rau kuv na, kuv thiaj li rov qab mus. Ces mus txog tom teb ces yus yeej paub hais tias niam tij niam tij tiag tiag, kwv kwv tiag tiag, yus yeej tsis thab li na. Tiam sis ua li cas mus txog rau tom teb ces qhov niag ntawd lawm nrad ntxhab ntxhab ces kuv txawm mus txhom cov ncej laj kab, mus khawb cov qhov, mus txhom ncej rau ces kuv mus khawb tag ces kuv txawm mus txiav ntoo, txiav cov ncej cov nkhib coj los txhom rau. Ces niam tij pheej nqa rab niag txuas mus txiav cov ntoo nyoos tas zog kwv los tso rau. Ces tej qhov ntxhab ntxhab ces nws tsis paub tias yuav txhom li cas thiaj khov, tsiaj thiaj tsis tuaj, ho tej qhov tus ces nws lam ua. Niag tswv yim poj niam ces yeej tsis npaum peb txiv neej na, lam ua. Ces thaum no kuv yeej tsis nco qab ceev faj txog, niam tij txawm kwv ib tug ntoo los txog. Niam tij rab txuas hle hle, ho niam tij muab muaj npuj ko tawg tag, kuv twb tsis nco qab pom. Ces niam tij txawm nqa rab txuas los cev rau kuv hais tias, Hwb, kho kuv rab txuas. Koj sim saib seb kuv rab txuas zoo li no xwb kuv thiaj li ua tsis tau laj kab. Ces kuv txawm txais nkaus coj mus zob tus ko, ces kuv txawm hais niam tij tias, Niam tij, koj rab txuas tsis tom ko, tus ko no nws tsis zoo lawm. Ib tsam mus txog tsev tag kis kuv mam li nqa ib tug ko tshiab tuaj ua rau. Ces niam tij txawm hais no na, Twb yog tim niam thiab txiv lawv tim tej kwv tej tij thaum ub wb yeej tsis sib yeem yuav, lawv ho muab wb los sib yuav, chim no kuv lub neej thiaj txom nyem ntsuav. Nej yuav kho riam kho txuas rau kuv los kho, nej yuav pab los pab, nej tsis pab ces nej nrhiav ib tug txiv los yuav kuv na. Hnub no yog kom kuv tawm hauv nej tsev Hmoob mus kuv yuav tsis tawm. Kuv yuav nyob tas li ib tug poj ntsuam, kuv yuav tsis mus rau neej tsa quas lawm, kuv yuav nyob rau nej quas xwb. Ho nej cov kwv cov tij leej twg yuav tau kuv los tej zaum kuv yuav yuav. Niam tij hais kiag ntawd rau kuv ces niam tij cia muab niam tij rab txuas cob rau kuv. Ces kuv txawm muab lwg lwg ko tag ces kuv muab xyuas rab niag txuas npuj npuj cuag li na. Ces yus ua laj kab li ntawd ces yus yeej nqa rawv lub zeb ho nrog nraim, riam txuas ib nyuag npub yus yeej hov, riam txuas ib nyuag npub yus yeej hov. Ces kuv txawm nqa rov qab los hov hov rau ntawm lub niag pob zeb, kuv muab tiag rau ntawm ib niag ntoo. Ces thaum no ces niam tij cia li los zaum ze ze kuv. Niam tij cia li cev kiag tes los xuas kuv tus qau na. Los tuav nkaus kuv qau ces kuv txawm zaum rau ntawm yav niag ntoo es rhais lub niag zeb ho ntawd kuv hov. Kuv siv zog ntsos hov ces niam tij siv zog ntsos hlob kuv rab qau. Thaum no ua rau kuv qau tawv tiag tiag, kuv cia li tsis paub yuav ua li cas li lawm. Ces kuv tsis pom qab ua cas lauj, ces kuv cia li qau mas tawv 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 ces niam tij mus tuav rawv kuv tus qau hlob, niam tij ces yeej tsis ntsia kuv li na, niam tij ntsia niam tij puag tim qab ntug, niam tij siv zog ntsos hlob xwb. Ces ua rau kuv tsis paub hais li cas ces kuv cia hais rau niam tij tias, Tij, ua cas koj ua li ko rau kuv, txhob ua li ko tsam luag tej pom luag xav tsis ncaj rau wb. Ces niam tij hais rau kuv hais tias, Tseem yog hais tias luag tej pom xav tsis ncaj kuv yeej txhob txwm ntag tab meeg. Nej puas paub hais tias riam txuas los tsis muaj tus kho, ho yus tej paum no los tsis muaj tus ua, sim muab nej yoo soj. Nej yoo mov, muab nej noj mov es nej yoo kuas txob txog peb pluag nej twb tsis noj na. Es mob taub hau es noj mov dej peb pluag xwb nej twb tsis kam noj. Muab kuv yoo qau txog tsheej ib ob lub xyoo li no, ua cas kuv tseem tsis cev tes xuas, txhob txwm xuas tiag. Ab, ua cas niam tij yuav hais lus tau mob neeg tau npaum no ne? Ces kuv thiaj li hais rau niam tij tias tso, kuv thiaj zoo ho txuas. Ces thaum no ces niam tij cev tes los xuas yus tus qau lawm ces yus cia li mloog qhov ntawd lawm xwb. Ces kuv cia li tsis nco qab ho txuas lawm na. Kuv thiaj muab rab niag txuas tso plhuav cia. Ua cas kom niam tij tso niam tij tsis tso ces kuv txawm cia li los muab niam tij cev loo tes los xuas kiag niam tij paum na. Ces niam tij mas tib lub paum mas siv kua laws xwb na, niam tij lub paum ces los kua li los kua lawm xwb. Ces niam tij hais rau kuv hais tias, xav xuas xuas me, peb tej no neeg paum loj paum rog, xuas los yeej tsis ua cas, xuas nej thiaj paub hais tias txog txij thaum cev tes xuas nej qau nej zoo li cas. Nej cov niag kwv ntawm nej los niag qia qia dub qau li thiab. Nim no twb tsis hais tias qiv teg puav rau peb thiab, cas niam ntshai tsam niam ntxawm lawv tu siab ua luaj. Niam tij hais lus lo twg los lo yog xwb ua rau kuv lus tws. Ces thaum no niam tij wb ob leeg nyob rau nram hav zoov xwb na. Wb ob leeg nyob rau nram hav zoov nram hav ntoo xwb, hnub ntawd poj niam tsis tuaj. Thaum no twb tsis tau tav su na, wb nyuam qhuav mus ua laj kab me ntsis xwb. Ces niam tij hais li ntawd rau kuv ces kuv thiaj li tso plhuav muab kiag rab niag txuas rhais kiag rau ntawm pob ntoo, cev loo tes los kov kiag niam tij mis ntag, xuas kiag niam tij paum kua si laws. Lub sij hawm ntawd mas hlawv teb ces yus kem hluav taws txij li cas ces yeej kub du lug tshuav cov nplooj txij qhov yus tsis tau kem xwb. Ces qhov niag ntawd ntxhab tsawv tsawv kuv thiaj li muab niam tij cab kiag mus rau tom ib qho niag hav pos ntoo, muaj ob tsob niag ntoo loj loj, lub niag hav pos ntoo tiaj tsawv mus txog ntua tod. Kuv thiaj li muab niam tij teem kiag rau ntawm tus ntoo na. Yaws hlo tiab mas tib lub paum mas loj li loj tuaj plaub li tuaj plaub, tsw ha ntxiag ho niam tij muaj ntsis tsw tsog thiab. Cov niag neeg doom tawv txig li ntawd mas niag ncej puab kav hlaub dub nyos yog nkaus tug pauj pob thawj na. Tej niag puab tais ces dub nyos na. Paum tuaj plaub tiag tiag ua rau yus ces qau tawv li tawv. Cheem qhov poj niam tsis tuaj kuv thiaj li muab ris hle kiag rau hauv qhov raws, thiaj li thwv kiag qau tseem sia rab niag riam. Yus xoom ces nrov nruj nrawj nruj nrawj, kuv thiaj muab rab niag riam hle kiag pov rhees rau ntawm av. Thwv loo qau ces niam tij yeej sawv twj ywm tib tug me paum nrhab ceg kus ho paum sib kua laws. Ces nyob li niam tij lawv cov no thiab li yus tej poj niam ces muab ua ua lawm ces niag qhov khoob khoob lawm na, xoob xoob yeej ua tsis nyuaj lawm. Kuv thiaj li rau ntua teb rau ua nws hnov plaub ntxhib khuav rau ntawm yus lub taub hau qau ploj ntais rau hauv. Kuv thiaj li muab niam tij xoom na, muab niam tij xoom tsuag tsuag, aim tsuag tsuag. Ua cas zoo nyob ua luaj li thiab, tsis kav zoo li nplua kawg thiab muaj kua kawg kub kawg li. Ces kuv thiaj li muab nrhab ceg zoj ces ntuj, muab nqa kiag ib sab ceg ces muab xoom ces ua nws yus ces pob tw pov rhawv rhees ho nrov nplij nplij nploj nploj nplij nplij npluj npluj xwb ces xoom tsuag tsuag xoom tsuag tsuag xoom tsuag tsuag cas o, zoo li tsis zoo nyob pes tsawg thiab qhov xoob zog lawm. Ces kuv thiaj li hais rau niam tij tias, niam tij pw sob, cas zoo nkaus muaj ntsis tsaug ceg tsawv. Ces niam tij tias, kuv tseem yuav hais li koj rau koj no, yog koj kam ces pw los pw. Ces niam tij wb txawm cia li pw kiag tav toj siv zas tsawv tsawv rau tom av rau ntawm lub niag hav pos ntoo ntawd ces muab niam tij ua. Ua niam tij mas pom muaj kua tiag tiag. Kawg tias lub nyam hlawv teb tag ntawd cov qab nplooj qhuav muaj ntsaum kab rwg. Kuv muab niam tij ua tsuam rau ntawm cov niag nplooj ntawd ua nws hnov ntsaum kab rwg ces tshee nrov nrij nrawj hauv qab nplooj tuaj xwb. Kuv txawm muab niam tij xoom tsuag tsuag, aim tsuag tsuag, muaj kua tsis muaj kua mas nplua tsis nplua mas ua nws kuv lub niag hav pos qau ces dawb paug cuag pleev roj. Kuv ib nyuag thau los saib, o, cas yus niag kav qau mas Ntuj, ci npluaj cuag pleev roj xwb, ho sib kua laws xwb na. Npluaj tsis npluaj kuv txawm cia muab niam tij daim niag tiab coj los so ob lwm nkaus mam li ua, ces thaum no ces muab ua tsuag tsuag phev los tag. Ces los phev tag ces niam tij cia li sawv los kho kho tiab nti nti qaub ncaug. Niam tij cia li luag luag rau kuv ho kuv cia li txaj txaj muag rau niam tij na. Thaum uas yus tsis tau sib ua mas zoo nkaus muaj lus sib tham kawg, tab sis sib aim tag no ces cia li sawv los nyob ob tug niag txaj txaj muag cia lawm xwb, cia li tsis muaj lus tham. Ces niam tij wb txawm cia li rov qab los xov laj kab, ces niam tij rov qab mus txiav ntoo lawm, kuv rov qab los txhos ncej xov laj kab. Ob, thaum no kuv yeej xav tsis tag rau hauv kuv lub siab. Kuv xav hais tias ua cas ib sij huam xwb yus tsis nco qab ceev faj es yus cia muab niam tij aim tag lawm. Yus yeej tsis xav tias tsam tij laug yuav khib tij laug yuav hais, tab sis yus cia xav ruj rawv tias ua li cas tib ntsais muag xwb es kuv cia li muab niam tij aim tag, es yog vim li cas tiag, es yog ua li cas? Ces thaum no na kuv txawm muab niam tij ua li ntawd ces ob, kuv cia li zoo siab twj ywm na, niam tij mus txiav ntoo kwv los rau kuv ces niam tij ces luag hawv him ho luag ntxhi, ho los ze yus, yus kwv ntoo tej quav hlawv los yus dub yus tej plhu los niam tij los so zoj zeeg. Yog nkaus li niam txiv lawm na ces ib chim niam tij wb los noj mov, ua laj kab tav su ces wb los noj mov ces tshaib plab na. Lub sij hawm ntawd mas yeej tsis muaj dab tsi noj li, tshaib tshaib plab. Cov niag ntsuag xyoob uas kub hnyiab tom teb tuaj tuaj, ces niam tij txawm lov tau ib co ntsuag xyoob coj los muab hau tsuag, tua ib co kua txob qhuav mus wb noj ntsws xwb. Ces niam tij txawm hais rau kuv hais tias, ntiam ob peb cag qhiav thiab ces niam tij txawm hais rau kuv tias ncav los tom no wb noj mov, ntse kiag ua ib taig xwb yom. Ces lub sij hawm ntawd ces tshav kub nqhis dej na, ces yus yeej noj mov ntse dej xwb tiag no tsau thiab tiag. Ces niam tij wb txawm ob leeg noj ib taig mov ntse dej. Niam tij mas luag ntxhi ntxhi ntsia ntsoov kuv xwb. Wb noj mov tsuag tsuag tag ces niam tij muab kiag txuas los rau kuv tias, Hov txuas, hov txuas tsuag tsuag kom ntse ntse es wb yuav hov wb li thiab. Koj hov txuas tag es koj tsis hov kuv los? no rau kuv. Ces kuv txawm tsis paub yuav teb li cas ces kuv tseem teb ib nyuag lo tias hov kawg no xwb. Ob, thaum no mas niam tij txawm cia li muab kuv hais li ntawd ces kuv hov txuas tsuag tsuag tag nrho ces kuv txawm txaj txaj muag rau niam tij na, kuv txawm cia li sia kiag riam zoj zeeg ntoo kaus mom nqa kiag rab niag tuam txhob ces niam tij nthos nkaus txuas lawv kuv qab. Niam tij khiav ceev tuaj txog kuv nyuam qhuav mus nres nrheev xwb. Kuv tseem muab riam los zob zob ko tuam txhob, kuv tseem ntsia hais tias yuav txhos laj kab li cas rau li cas. Ua cas tos kuv nco niam tij twb khiav ceev ceev rov qab tuaj khawm nkaus kuv duav. Tuaj khawm nkaus kuv duav ces thaum no na, tuaj khawm nkaus kuv duav ces loo tes xuas zog kuv rab me qau ces niam tij txawm hais rau kuv hais tias, Ub, tsis yog hais tias yooj yim na yom, koj rab qau no ua tau zoo mloog kawg. Koj puas xav li cas rau kuv? Ces kuv tias kuv tsis xav niam tij, koj muaj lus dab tsi hais tau mas, kuv mas kuv yeej yog ib tug neeg lus tsawg tsawv, ho yuav kom qau loj loj kuj tsis loj, kom me kuj tsis me, tiam sis yeej yog thwj qau nrab nrab ntev dhuj ntag na. Ces niam tij txawm hais rau kuv hais tias yog li ntawd no wb rov qab sib ua dua yom. Ces kuv yeej tsis tshua txaj muag lawm ntag, kuv tseem hais rau niam tij hais tias ua ces ua xwb seb puas kam xwb, seb ua zoo los ua muaj plaub muaj ntug, yog hais tias ua muaj plaub muaj ntug no ces kuv tsis ua, ho yog hais tias ua kom zoo mloog xwb, ua kom lom zem xwb no ces kuv ua na. Ces niam tij txawm hais tias tseem ua muaj plaub muaj ntug ces ruam xwb, tej niag txiv twb tsis hlub yus. Nim no nej cov kwv mas ruam tiag tiag, nej tus tij laug tsis hlub kuv los nej haj cas tsis hlub kuv li thiab. Ces ua rau kuv lus twm na, ces niam tij wb yeej tsis tau ua laj kab li na, wb cia li rov qab sib khawm kiag dua ntais tom hav zoov. Ces thaum ntawd mas wb twb ua laj kab nqis pem qhov ntxhab los txog rau qhov tiaj zog na, es yuav lawm hauv kwj ha. Ces thaum no thiaj li muab niam tij cab kiag tes rov qab rau tom hav nroj. Kuv thiaj muab niam tij khoov kiag ua kiag tom pob tw tuaj. Ub, hle kiag ris ces nruab nkaus na, daws kiag riam pov rhees ntawm av xwb ces muab niam tij khoov kiag ces niam tij tseem hnav lub niag ris thiab. Tab sis mas nws hnav cov niag ris uas zawm duav ntawd xwb ces yeej tsis nyuaj. Kuv thiaj li muab niam tij hle kiag ris khuam nkaus ntsaj, tuaj loo tom pob tw xoom mos mos xoom mos mos teb nkag plaws, ua nws tib lub paum ces ntev rhuj xwb. Thaum no ces tsis hnov dab tsi li lawm na, cia li tsis nco qab xav dab tsi li, tsuas xav hais tias siv siv zog ua no xwb. Ob, thaum no ces ntuj, txawm muab niam tij ua ces zoo nyob tiag tiag li na, muab nws xoom ces ua nws nplua tsis nplua mas qau ib sij npleem pem plab ib sij npleem pem plab, koj tsij nram no mus zoo nkaus yuav nkag qhov quav, maj mam tsij dhau plaws dua ntais pem lawm npleem nrov nplij nplij npluj xwb. Kuv thiaj li muab niam tij nrhab ceg kiag, ces kuv txawm hais rau niam tij tias wb ua tsa ceg ib zaug soj. Kuv thiaj li muab niam tij tsa kiag ib sab ceg teem kiag rau ntawm lub pob ntoo. Muab niam tij xoom ces ub, cas yus sib zog xoom zoo nkaus yuav vau, koj tsis sib zog xoom tsis hnov zoo nyob. Niam tij ces nkaug ntsaws nkaug ntsaws nkaug ntsaws yog nkaus li tej mos aub es mob aws ncaws ncaws tsuag tsuag zog twb yuav tuag. Ces kuv txawm cia li muab niam tij no xoom tsuag tsuag ib pliag ces kuv txawm hais rau niam tij tias, niam tij txawm hais rau kuv tias pw xwb, zoo li kuv tsuag tsuag leeg ceg, ua teb sab sab thiab hauj lwm ntau ntau kuv nres tsis tau es wb pw xwb, pw thiaj zoo ua. Ces pw mas yeej zoo ua tshaj na, pw mas yeej tob tshaj. Ces kuv thiaj li muab niam tij pw kiag rau ntawm av muab nrhab ceg kiag. Lub sij hawm ntawd mas hav nplooj qhuav zeeg tshaws xwb na ces yeej tsis loj av li. Ces kuv txawm muab ob rab niag txuas tso kom deb zog tsam ib ntsis txuas ho lam swb los hlais yus txuas ntse ntse thiab, tib cuam rau tom ub zog ces kuv txawm muab niam tij xoom. Kuv txawm muab niam tij xoom nplij nplij nploj nplog nplij nplij nplug. Ob, muaj kua tiag tiag ua rau niam tij ces kuv ntsia niam tij ces lub ntsej muag nyas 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 ib ntsis, hlo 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 ib ntsis. Kuv hnov niam tij ces nqos qaub ncaug ntshiab nrov qis qoos ho niam tij ces khaws kuv ruaj li ruaj. Niam tij ces txawm qi muag nti, ces kuv ntsia niam tij hnyav. Kuv xav kiag tias ub, cas zoo nyob luaj, cas kuv muab niam tij aim niam tij hnyav npaum li ntawd, thaum muaj me nyuam es yuav yug ntshe mob niam tij hnyav npaum ntawd thiab. Ces niam tij txawm hais kiag no rau kuv na, Ob yog me kwv, kuv nco koj tij laug dhau lawm. Koj tij laug mus yuav niam yau lawm, nej hais rau kom nws rov qab los nrog kuv pw, hos yog nws tsis los lawm ces kuv nco koj tij laug dhau lawm ces nej cov kwv nej yuav tsum tau qiv no, zoo li tej diav noj mov nej yuav tsum tau qiv pluas puav na. Rau qhov tias peb poj niam thiab txiv neej txoj kev sib aim no mas, tus neeg twg tus poj nrauj los poj ntsuam twg los yog tus txiv neej twg hais tias tsis xav sib aim ces yog dag xwb no na. Yog yus tus txiv lawm yus yeej nco nco thiab. Nim no kuv yeej tseg tsis tau kiag, tab sis zoo nkaus nej cov kwv, xyov yog nej txawj ua paum thiab los yog nej ua li cas nej rab qau yuav mus ua tau zoo mloog tag npaum no, los yog zoo li tej neeg haus yeeb es tseg ntev ntev lawm es mam li haus es huam yeeb na, es yees loj lawm los yog ua li cas, cas ntev ntev lawm es koj mam muab kuv aim ib zaug cas zoo mloog luaj li, kuv yeej mloog tsis tau chaw li. Koj yim sib zog mas kuv yim hnov zoo nyob, koj yim sib zog mas kuv yim hnov los kua hlob xwb. Ces niam tij txawm hais li ntawd rau kuv na, ces kuv hais rau niam tij tias, Tij, puas yog li koj hais tiag mas? Yog ho, no rau kuv na. Ces thaum no ces haj yam ua rau kuv qau tawv na, kuv haj yam muaj zog muab niam tij ua. Kuv muab niam tij aim mas ua rau kuv txog siav qhi ho, xoom mas tua av nrov pij poog xwb. Kuv txawm muab niam tij ua tsuag tsuag ces kuv hais niam tij tias, Tsuag tsuag wb rov qab mus ua laj kab. Ces niam tij hais no na, Ua yog, lub niag nyas no tshav kub li kub hnub ntev li ntev, Kav tsij so ib ntsis mam li mus ua. So sib tham ib me ntsis tej niag laj kab no ua thaum twg los yeej tsis tag. Ces thaum no na niam tij wb txawm sib sib tham li no, kuv muab niam tij aim tsuag tsuag, muab niam tij nrhab nrhab ceg, aim kiag ua cas nplua li nplua nrov txij txij txej txej xwb. Kuv thiaj li sawv tsees los txheem kiag. Thaum thawj thawj teg mas niam tij tseem muaj ntsis txaj muag tsis tshua pub kuv pom paum. Ces ntev tsawv no lawm ces tes no tes thib ob lawm. Ib hnub no lawm ces zoo nkaus niam tij seej zog niam tij kam, nws yeej xav xav kom yus aim. Ces kuv thiaj li sawv tsees los muab niam tij daim tiab so hlob tsuag tsuag kuv tus qau ua cas kuv mam ntsia, tib lub paum mas tuaj plaub li tuaj plaub tsaus nti xwb. Kuv thiaj li muab ntxiv kiag saib ua li cas tib lub xiav lus dub nyom. Cov niag neeg uas dub dub tawv no ces yeej xiav xiav dub dub na, nws tsis zoo li cov neeg dawb dawb, cov neeg dawb dawb paum twb tseem dub tseem xiav, cov niag dub dub tawv no thiab ces haj yam xiav, lub niag paum ces dub cuag lub ncuav ntshav lawm xwb. Ob, thaum no ces ntuj, kuv thiaj li muab niam tij aim tsuag tsuag xoom tsuag tsuag ob peb teg, ua nws zoo nkaus li phem yuav los phem na. Muab niam tij nrhab ceg xyuas paum, tib lub paum mas tuaj plaub dub tsaus nti ho lo, kua paum ces dawb vog, cov plaub ces ua npuam dhi dawb vog nqis hav xwb. Thiaj li rov loo tsij kiag qau rau yeej tsis xav li cas li lawm thaum no. Ua li luag tej laus hais quav paum plooj qhov muag lawm ces yeej tsis ntshai tuag li ntag, tsis ntshai plaub ntshai ntug li ntag. Ces kuv txawm muab niam tij ua tsuag tsuag li ntawd tag, ces ua yuav zoo nkaus phem yuav los na, kuv txawm ntiab kiag tsob me nyuam ntoo, muab niam tij caw kiag ceg ces ntuj, muab niam tij ua ces zoo nyob tsis zoo mas niam tij ces ntsaj laus ntxhawv ho ntsaj nyooj lawm ib tog tuaj xwb ces kuv hais rau niam tij tias txhob ntsaj heev tsam muaj neeg tuaj mus yos nas yos noog luag tej hnov luag tej xav tias yog mob los ua cas, luag los xauj wb tseem sib ua, txawm mob npaum li cas los zoo nyob npaum li cas los puv twj ywm npo pa ntxiaj xwb, mloog twj ywm xwb. Ces niam tij txawm hais rau kuv tias zoo zoo mloog es uv tsis tau lawm ne. Ces kuv tias yeej paub mas tab sis kav tsij uv twj ywm xwb. Ub, thaum no kuv txawm muab niam tij ua li ntawd, muab nrhab ceg kiag aim tsuag tsuag xoom tsuag tsuag. Ces thaum no phem los na, phem los kiag tag mas niam tij mas khawm kuv ruaj tsis ruaj, muab niam tij xoom mas ntuj, niam tij ces nthawv hauv tuaj niam tij lub pob tw ces nqa hlawv hlo ho kuv hnov chwv cov me nplooj qhuav nrov kib khuaj kib khuaj kib khuaj kib khuaj ces niam tij xoom hauv tuaj ces ua yuav nplij nplij nploj nploj xwb ces phem los tag ces ntuj, muab kuv qiab khov li khov, muab ob txhais ko taw qiab kiag yus qhov raws, khawm nkaus kuv lub ntsag tsij rov qab lawm tod nyom ces ntuj, tod tsis tod mas sim neej no ces yus ces zoo siab tiag tiag. Kuv txawm muab niam tij ua tsuag tsuag li ntawd tag ces niam tij txawm hais no rau kuv na, ib tsam mus txog tsev niam ntxawm tsis noog los kav liam niam ntxawm noog no ces hais tias wb nyiam noj nyiam mos es wb twb tsis sib hais lus no na. Ces kuv hais rau niam tij tias niam tij, qhov ko mas siab loj, txhob me siab txhob ntshai, koj niam ntxawm siab loj, koj niam ntxawm tsis xav li cas li os. Ces niam tij txawm hais rau kuv hais tias los yog li ntawd ces yog ib qho zoo, kuv xav tias tsam niam ntxawm siab me, ib tsam mus txog niam ntxawm yuav noog tog zus los mus niam ntxawm yuav noog dig kawv, es tsam nej lub neej muaj teeb meem rau kuv no, ces tsis muaj dab tsi os, txhob txhawj. Ces niam tij wb tseem pw pw tom hav nroj na, wb pw pw tom hav nroj ib pliag pab mam li 1 xuab moos tawm, ces wb mam sawv rov qab los txhov ncej laj kab, mam sawv rov qab los ua laj kab. Ces ua ua laj kab ces ua ua txog thaum uas yuav tsaus ntuj es wb los tsev ntawd na, ces niam tij txawm hais rau kuv hais tias no kom kuv los kuv ua ntej es ib chim niam tij mam los, tias kav tsij mus, tsaus ntuj lawm ob leeg mus. Ces niam tij hais rau kuv hais tias no tag kis kuv puas tuaj lawm, kom kuv cog lus rau niam tij tias kuv txawm tuaj thiab tsis tuaj los kuv yuav tsum yog tus niaj hnub mus aim niam tij, niam tij ntsib kuv tog kev los wb sib aim tog kev, ho ntsib kuv yam kev yam ncua los wb sib aim ua no kuv puas kam? Ces kuv hais rau niam tij tias kam kawg tsis ua li cas, ua los tau kawg tab sis ceeb faj xwb, nyias yuav tsum ntse nyias tus kheej, yog tsis ntse thaum no niam tij lawv ntes tau muaj teeb meem nrhiav haj yam nyuaj, ces nyias yuav tsum ntse nyias tus kheej xwb thiab tij laug lawv ntes tau, koj niam ntxawm lawv ntes tau no. Ces niam tij wb txawm sib sib tham tag ces niam tij txawm tias kom tag kis kuv rov qab mus ib hnub thiab. Ces kuv tias mus los mus, yus tsis pom qab hais li cas na. Ces ib tsam los txog tsev ces kuv poj niam wb rov qab mus hlais ntoo. Poj niam yeej tsis nug dab tsi kiag ces tag kis txawm hais kuv poj niam tias koj niam, niam hlob hais tias laj kab yuav tag tsis tag thiab tshuav qhov niag phem phem nyob hauv kwj ha xwb, niam hlob tsis paub yuav ua li cas, tsam puas khov rau tsiaj tuag ces me nyuam tsis tshua xis neej. Ces koj nyob zoo me nyuam na, wb hlais yas cia tag kis wb mam rov mus hlais. Kuv rov qab mus nrog niam hlob ua ib hnub dua, kuv poj niam ntim mov zoj zeeg rau kuv rov qab mus nrog niam tij ua laj kab. Ces ntuj, txij li hnub ntawd los mus ces niam tij wb ces nyas ntshwv mus sib aim ces hnub ntawd wb mus ua laj kab na, niam tij mas khaus tiag tiag, pom muaj kua tiag tiag, vim rau qhov tias zoo li tej pas dej os, tsis muaj dab tsi nyob hauv ces ntses coob coob lawm na ces nplua nplua cuag li. Ho cov kua khaus ntau ntau, cov kua nplua ntau ntau lawm ces nws txawm xav xav. Ces hnub ntawd mus txog ntua xwb ces nws yeej tab muab kuv xuas ces wb ib sij sib xuas, ib sij aim ib zaug, ib sij aim ib zaug ces hnub ntawd ces muab niam tij ua muaj xya zaus yim zaus nkaus na. Khoov los khoov ho pw los pw, ces maj maj ces yeej khoov ntau xwb na, xuas sib xuas qau tawv tawv ho paum los los kua lawm ces muab nws khoov kiag ua kiag tom pob tw tuaj xwb. Vim tias nws ob tug me nyuam ntawd twb loj lawm, ces twb tsis noj mis lawm ces nws yeej nyob nws tau. Ces thaum no ces muab niam tij ua ces ntuj, paum ces los kua hlob tsis hlob ces wb ces sib zog ntsos sib aim ib hnub nkaus muaj xya yim tes ces ib tsam tsaus ntuj ces kuv txawm los tsev. Ces tag kis ces kuv yeej hais niam tij tias kuv tsis tuaj lawm na, tshuav me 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 ntsuj me ntsis koj mam mus ntov ntoo tsuam, thiab tshuav tej qhov uas nyob rau pem tej qhov tiaj tej qhov ntxim koj ua tau ces koj ua koj. Peb cov kwv cov tij peb tsuas pab rau koj thaum lub sij hawm uas qhov koj ua tsis tau es tseem pees lawm xwb, ho qhov koj tseem ua tau ces koj ua koj, vim qhov peb muaj peb ib lub neej thiab. Ces niam tij hais tias ua li ntawd. Ces niam tij txawm hais rau kuv tias txij hnub no lawm tod koj yuav tsum nco ntsoov hais tias koj paub koj hauj lwm na. Koj ntsib kuv yam kev yam ncua los yuav tsum paub hauj lwm ho nyob tom vaj tom tsev los ib ob hmos koj yuav tsum tuaj ntawm kuv ib hmos, ib ob hnub koj yuav tsum tuaj ntawm kuv ib hmos, vim rau qhov tias nej tsis txhob ua li nej rau kuv, yog nej ua li nej rau kuv, kuv yuav hais rau kuv neej kuv tsav, vim rau qhov tsis muaj leej twg hlub kuv lawm. Ces kuv yeej thov thov niam tij thiab na, kom txhob hais, yog hais ces no tej kwv tej tij yuav poob, ho peb tej niam tij kws yuav tu siab. Ces thaum no niam tij thiaj tias niam tij tsis hais, tab sis niam tij thov kom peb sawv daws hlub kom nco ntsoov li ntawd. Ces kuv tias aws, ua li ntawd, tab sis kuv mus tag kis kuv tsis tuaj lawm os, kuv poj niam wb yuav mus hlais yas, niam ntxawm wb yuav mus hlais yas. Ces kuv txawm los na, kuv los ces poj niam yeej tsis paub dab tsi li. Ob peb hmo nyiag kev mus muab niam tij aim ib zaug, tej thaum mus txog pem tsev ces me nyuam tsaug zog tag, mus tib tshuab qhov tsev nraum voog xwb ces niam tij sawv tsees los qhib kiag qhov rooj. Ho tej thaum ces yus yeej mus nyob pem tej kwj tsev xauj, mus hlais yas sab sab ces thiab tsaug tsaug zog na. Ces tej thaum me nyuam quaj quaj ces kuv hais poj niam tias, koj, vim rau qhov tias peb ua teb ntoo yas no mas nyob ze ze qab vaj tsib taug qab zej hauv zos. Ces kuv txawm hais poj niam tias me nyuam tsis xis neej, me nyuam kub kub taub hau ces koj puag me nyuam pw tsawg tsawg xwb ces kuv mam mus hlais. Thaum no mas yus ua txuj tus hlub hlub poj niam na, hlub poj niam ces poj niam nyob poj niam pw xwb yus mam mus hlais. Tab sis yuav mus ces thaum yuav mus mas mus ntxov tsawv, 7 moos xwb ces yeej mus lawm. Ces yus hlais hlais ib ntsis 9 moos 10 moos lawm noj hmo tag, mam li xuas kev los muab niam tij aim, aim tag yus mam rov qab mus hlais. Ntuj, ua li ntawd xwb poj niam los yeej tsis paub, ho tej niam ntxawm txiv ntxawm tej kwv tej tij los yeej tsis paub. Tab sis kuv muab niam tij aim aim tau ib lub sij hawm, ces niam tij muaj ib qho me nyuam na, ces niam tij hais rau kuv tias niam tij muaj me nyuam. Ces kuv ntshai tsawv tsawv na, kuv thiaj li nyiag tau ib qho nyiaj mus yuav tshuaj rau niam tij. Ces yuav tshuaj rau niam tij noj tag ces txij kiag zaum ntawd los ces kuv thiaj li ntshai na, kuv thiaj li ntshai ces kuv hais rau niam tij tias niam tij, wb yuav tsum tseg wb txoj kev wb nyiag mus sib deev. Yog wb tsis tseg wb ua li no ntau, nim no teb chaws tseem tsis paub tseem muaj neeg pom los koj yuav muaj me nyuam, ces tij laug lawv yuav rov noog, tej kwv tej tij yuav rov noog. Ces thaum no tij laug twb tsis los nrog koj pw, twb tsis los aim koj lawm ces koj yuav swb cai na. Koj yuav tsis qhia tias yog kuv tsis muaj tus los tsob zeem koj plab me nyuam. Koj yuav qhia tias yog kuv poj niam yuav khiav, koj niam ntxawm yuav tsis yuav kuv, kuv lub neej yuav tawg thiab ces puas chawj. Ces wb ua ib siab muab tsum ces kuv yuav tshuaj rau niam tij noj. Qhov me nyuam twb muaj 3 hlis lawm poob tau los kheej lam luaj nkaus lub qe loj, khuv xim kawg nkaus, zoo nkauj kawg nkaus li. Tab sis nws lub siab los zoo, nws lub cev los zoo, ces niam tij wb thiaj li sib tham ua zoo sib tham. Tej thaum muaj ub muaj no ua tsis tau hais peb mam mus pab, tab sis txoj kev niam txiv ces tej zaum yuav tso tseg txij no yuav tsis muaj lawm. Koj hais tias txoj kev sib aim ces yuav tsis muaj lawm, kuv yuav tsis aim koj, kuv yuav tsis niaj hmo tuaj aim koj. Ho ntsib yam kev yam ncua los kuv yuav tsis aim li yav tag los, wb mam niam sib aim txhua nrho rau hav zoov hav tsuag rau tej me qab kev qaum kev. Ces kuv yeej hais tag nrho lus rau niam tij ces niam tij yeej quaj quaj na. Ces txij li thaum ntawd los ces kuv thiaj li ua ib siab tsis mus cuag niam tij. Ho niam tij ho txib hauj lwm dab tsi, ces qhov tsim nyog mus ces ob leeg mus, qhov tsis tsim nyog mus ces yus yeej tsis mus lawm. Yus pab yeej pab yam li tsis suav nuj suav nqi thim rov qab. Ces thaum no kuv txawm los tsum los yoo tau ib ntus tsis mus aim niam tij mas ua rau yus yog nkaus li cov neeg uas quav yeeb na, es haus ob hom yeeb na, haus yeeb liab haus yeeb dub, haus ib hom tag tshuav ib hom tsis tau haus, nyob tsis taus yog nkaus li tos lawv cov neeg yuav niam hlob niam yau lawv hais tias niam loj lub nws muaj nws, niam yau lub nws muaj nws. Aim niam loj lub tag tsis mus aim niam yau ces yeej pw tsis tau. Aim niam yau lub tag tsis los aim niam loj lub ces yeej pw tsis tau, paum zoo ib yam paum. Tiam sis nyias yeej muaj nyias qhov chaw zoo nyob, nyias muaj nyias lub qhov uas zoo mloog no los yeej muaj tseeb tiag na. Ces kuv thiaj li tseg txij li ntawd los mas kuv nco niam tij tau ib ntus. Yus ib txwm aim yus poj niam yus yeej hnov zoo nyob kawg yeej tsis tib dab tsi li. Tab sis tau ib lub sij hawm no muab niam tij aim aim lawm ces zoo nkaus li yus txawm cia li pheej muaj tsov nco na, yus aim yus poj niam tag los zoo li tsis zoo siab li. Yus aim yus poj niam tag los zoo nkaus tsis pov khawv tsis txaus siab li, pheej xav rov qab mus aim niam tij thiab los ua ib siab tswj rawv hauv lub siab, tsuj lub siab tiag tiag kom tus tus, yog tsis tsuj tiag tiag ntshe yuav muaj plaub. Ces yus yog ib tug txiv neej kuv thiaj li txiav kiag txim siab tsis pub kom lub ntsej muag poob ntag, tsis lawv dev lub los looj rau yus lub, tsis cia kom teb chaws hais yus ntag. Txawm yuav ua txhiab ua puas zoo li cas lawm los tsuj nthi rau ntawm taw uv twj ywm. Thaum dej txiag tsis tau pog poj niam siab, poj niam thiaj xav hlub yus no na. Es los txog rau hnub no tseem nco nco niam tij, tsis paub yuav hais li cas, tsis paub yuav tham li cas, thiaj li muab tham ua sab sij huam ua ib zaj neej neeg tuaj rau peb mloog ua kev lom zem, vim lub nyam no hnub luv luv thiab mus hlais nplej los mus ntxov ntxov, ho hauj lwm los hnyav hnyav thiab. Hauj lwm ntau ntau yus taug kev tej zaum yus los teb tsaus tsaus ntuj, tej zaum tej hnub poj niam ho muaj chaw tab kaum es yus ho mus ib leeg xwb. Tsis hais poj niam txiv neej, tej thaum yus tsis nrog yus tus txij tus nkawm ces hnov hnub ntev ntev no na. Thiaj li muab tham ua sab sij huam rau peb mloog ua kev lom zem xwb. Es tus me txiv tsev ntawm no zaj me neej neeg ces muab tham thaum pib txog rau thaum xaus los xaus li no xwb, es peb mam li sib ntsib dua rau hnub tshiab.